Хула администрацийӗн ӗҫченӗсемпе депутатсем хулари киосксемпе пӗчӗк лавккасене тишкерчӗҫ. Чылайӑшӗн сӑн-пичӗ халӑха та, влаҫ тытӑмӗнче ӗҫлекенсене те тивӗҫтермест. Ҫакӑн пек пӗчӗк суту-илӳ вырӑнӗсен тата киосксен йышӗ ҫеҫ Шупашкарпе пине яхӑн та ҫитет пуль. Анчах та вӗсем 20 ҫул каялла мӗнле вырӑнта ларнӑ тата мӗнле сӑнлӑ пулнӑ, ҫавӑн пекех. Ҫӗнӗ ҫуртсемпе вара вӗсем киревсӗртерех курӑнаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫитес вӑхӑтра вӗсен сӑнне самай улӑштарма шутланӑ. Шупашкарта пӗртен-пӗр ҫӗнӗ йышши автобус чарӑнӑвӗ пур. Николаев космонавт урамӗпе Ленин проспекчӗ хӗресленнӗ вырӑнта. Чарӑну нумай енлӗ. Кунта автобус троллейбуса кӗтме те пулать, ҫакӑнтах вак-тӗвек хатӗрсем те сутаҫҫӗ. Ҫул урлӑ вырнаҫнӑ киосксем вара депутатсен шухӑшӗпе киревсӗртерех курӑнаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та вӗсене е ҫӗнетмелле, е хуҫисем хирӗҫ пулсан пӑсмалла теҫҫӗ вӗсем. Ҫитес вӑхӑтра Николаев урамӗнчи евӗр тепӗр 25 павильон тума палӑртнӑ. Татах та ҫӗнӗлӗхсем пурнӑҫа кӗртме шантараҫҫӗ. Калӑпӑр, GPS, Wi-Fi пулӗ. Чарӑну павильонӗсене тума бюджетран укҫа-тенкӗ уйӑрмӗҫ, предпринимательсене явӑҫтарӗҫ. Проект ӑнӑҫлӑ пулсан ытти хулари чарӑну вырӑнӗсене те ҫавӑн пек ҫӗнетӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Иванов, Андрей Спиридонов.